Tegoroczny przegląd orkiestry dętych rozpocznie się 22 czerwca o godzinie 15:30 wspólnym koncertem orkiestr w parku przy Urzędzie Miasta. Następnie zapraszamy wszystkich widzów do udziału w oficjalnym przemarszu zespołów ulicami miasta na plac Biłgorajskiego Centrum Kultury. Na scenie letniej odbędzie się wtedy przegląd zespołów, w wykonaniu których usłyszymy największe przeboje muzyki rozrywkowej w orkiestrowych aranżacjach. W przeglądzie wezmą udział 4 orkiestry: Gminna Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Potoku Górnym, Tarnogrodzka Orkiestra Dęta, Krasnobrodzka Orkiestra Dęta oraz oczywiście Biłgorajska Orkiestra Dęta imienia Czesława Nizio. W niedzielę 22 czerwca na scenie letniej Biłgorajskiego Centrum Kultury odbędzie się widowisko świętojańska Noc Kupały. Będzie to widowisko Świętojańska Noc Kupały, która jest to starodawny obrzęd opisywany jeszcze przez Jana Kochanowskiego i my też troszkę na tym wzorowaliśmy się, ponieważ pieśń świętojańska o Sobótce to napisał Jan Kochanowski, a teraz tym bardziej jest to rok Jana Kochanowskiego, więc fragmenty też będą tego utworu właśnie w tym naszym widowisku. To widowisko, scenariusz napisał pan właśnie Ryszard Korniak, w reżyserii też Alicji Jachiewicz. No i oczywiście występuje zespół nasz, Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Występuje zespół Retrospekcje, który będzie śpiewał pieśni właśnie z tamtego okresu i też tutaj mam pozwolenie, że będą śpiewane pieśni zespołu Zawierucha. Przypominamy, wydarzenie odbędzie się na scenie letniej BCK 22 czerwca w niedzielę, początek o godzinie 19:00. W piątek 13 czerwca w Biłgorajskim Centrum Kultury odbyły się uroczystości jubileuszowe 1700-lecia pierwszego Soboru Powszechnego oraz 100-lecia ogłoszenia w Warszawie tomosu o autokefalii Kościoła Prawosławnego w Polsce. Z tej okazji w BCK odbył się koncert muzyki cerkiewnej w wykonaniu chóru Centrum Kultury Prawosławnej w naszym mieście.
męczenników pokrzepiała, na śmierć Bogu siłę dała. Wiara wieczna, wiara sławna, nasza wiara prawosławna. Dziś Podlasie i Chełmszczyzna, dzięki wiary krwi jest żyzna. Wiara władców i poddanych, zdrowych, chorych, uciskanych. Wiara wieczna, wiara sławna, nasza wiara prawosławna. Wierzą bogaci i biedni, z niebios czerpiąc chleb powszedni. Wiara rany wszelkie goli, żywą wodą wiernych woli. Wiara wieczna, wiara sławna, nasza wiara prawosławna. Wiara ludzi zmiękcza serce, ducha wzmacnia niczym twierdzę. Wiara w miłość obfituje, radością obdarowuje. Wiara wieczna, wiara sławna, nasza wiara prawosławna. Wiara wieczna, wiara sławna, nasza wiara prawosławna. Centrum Kultury Prawosławnej w Bielgoraju uregulowała matuszka Maria Anita. Serdecznie dziękujemy.